Igabu Sacco, ab'eitaagi rya Nyakashaka Buhweju barikuhwerwa ofiisi enkuru omuri Butare Kyamuhunga, Bushenyi nibo bahuumuriize abarwaire omu irwariro rya Nsiika Health Centre for Buhweju eki baraganiise kuguma nibakora. Mbwenu omwaka ogu tukashutama na boodi egi eyajwekyera yaasharamu ngu tugire eki twaheereza Nsiika Health Centre for. It's the reason why we are here staff. Noshanga abamwe akasabuni tokukareeba, bampa tokugireeba so basically we are here to support them. Ekyakabiri we want our sacco to be known, twenda sacco yaitu mugimanye, mumanye ngu naitwe okwo turiyo. Bateerera omuranga nikwo bakuba bakizire kandi eki nyinemu amatsiko ngu nibaija kukira. Nabo baijuke saako egi ahabw'okuba nayo saako yaabaijuka omu bwire obu baabaire bagumiirwe, twabareetera obuyambi nk'oku twabureeta kandi obuyambi bw'emiringo nyingi ahabw'okuba twabaha ebintu bingi ebi nibakozesa aha, nabo baije bareebe saako egi yaaba baijuka, nabo baije baigure nayo akawunti, baigure nayo emigabo babe ba memba. Abarwaire boorekire okushemererwa ahabw'okuhuumurizibwa oku batungire. Obu twabareetera n'obu biraabe bitari bihango munonga, kwonka twabireeta n'omutima gwa rukundo, twihire aha mutima, kandi tubashabire amaani ga Ruhanga gabakwateho mutabaarike musiimwe gye. Ahabw'ebirabo ebi baatuha ebi, itwe nk'abarwaire twasemererwa mazima obumwe nitubaasa kutakwebaasa kwonka mbwenu baakora. Especially the Igabu Sacco, you are most welcome and we thank you very much for giving back to the community especially Nsiika Health Centre for. Ebintu ebihairwe abarwaire bibandize kutongozibwa abeebembezi ba disiturikiti ya Buhweju okurabira omu kushara keeki y'okujaguza ekiro kya Customer Week kandi basiimire okubaho kwa Igabu Sacco eyambireho gavumenti. Eky'okubanza, ninsiima kugira ngu naanye ndi part of Igabu nka shareholder, nk'omuri wa za loan, nka chairman wa vetting okureeba ngu mutoraine Buhweju ahi ndi chairman. Ahakuba nkaba naakompureiningire omu ripoota ninshangamu ama district agandi. Nambwenu ekiranyaya kubashaba, hariyo eishomero rinkwenda kubahandiikira mwije tuze kuritayayira. His Excellency the President has been encouraging people to come together, form circles so that people can be served through such a thing. Twaheerezayo eirwariro, esaabundi, kotoni. Igabu Sacco ehikize emyaka munaana kandi eine amataagi ana agarimu Nyakashaka na Kanuuka omuri Buhweju, Kagarama Ntungamo na ofiisi enkuru omuri Butare Kyamuhunga Bushenyi. Amakuru aga gaashakwa Ben Muhoozi.